In pedana al cerchio per la Società Ginnastica Ritmica Padova, Piccirilli Rebecca.